I vekpi in a i ding ngeingai dia. Happy Sunday. Tuni ni bangzah ni ei ta? 11 maw? Nipi zaw ni bangzah ni ei ta? Nipi ni maw? Le thusinna kipan ni le. I thulu bang ei ta? Hih pen tuni a sin dih hi na. I thulupi pen, i thulupi pen i siamnate Topa ading zang ni. Talent, talent maw? Talent le Pasian piak letsong maw? Talent a cih a thei teng khut lam sin vua le. A thei lo teng khut lam sin vua le, ci zon ni. Talent thei khin maw? Pasian Kha Siangtho letsong a thei lo teng khut lam sin vua le. Numei vekin thei nuam tak hang khut beng ziaziat ni. Khut beng ziaziat. Talent a thei lungdam ei na kici vo na gete kiangah. Talent hawh i theih lungdam huai lo hiam aw ta? Kha lei vekin kiamna nei ngei ngai phot dih ni le. Halleluiah, halleluiah Topa. Aw February ni 11 ni, 2024 zangsak in. Tuni Topa Pasian nangmah in aw hun hoihte nong ngahsak a, Bible study te Topa kipan thei hun pha nong pia lungdamna kong ko uh hi. Kong paipih uh Topa nangma Kha Siangtho nasepnate, nangma ompihnate kisam ka hih man ka hunte pat a om nang kithuahpih ta in cin Jesu na min tawh thu kong ngen hi. I vek khiangate kilen in, Happy Sunday cin kilen in tu zihziah phot dih ni ei le. Khat le nih bek maw, Happy Sunday na kici vo le. Tuni thulu nihna, tuni thulu nihna cinin. Nung bel. A nuam theithei na tu unla. Nung nipi pen. Hei, no zong e. No pawl, na tu vo. Nung nipi pen talent tel hang maw? Tua ciangin a Kha Siangtho letsong zong a tel ding lamen hang ei. Tuni pen tuate i hilh cian ma-in ah, a tuate zat dan i hilh cian ma-in ah, khat veivei teh talent i neih kei leh, Kha Siangtho letsong i ngah kei leh, a nuai-a teng nga ang kha khesuk deuh mi. Nambat khatna maw? I theih kei leh, kei ka talent hi lopi kici thei e, tua bang zanzan ahi loh nadingin ah tunin gen nuam hang ei. Pasian in maw, thu-um mi khempeuh a piak, sep loh phamawh a piak pen a kikum dih hang ei. Nambat khatna ah, thu-um lote in zong bia leh ut in ahi hang a, Pasian thu-um khempeuh in amah bia ngiat ding ci maw? Biakpiakna pen talent ahi hia le? Hi lo. Pasian Kha Siangtho letsong ahi hia le? Hi lo. Kikhop talent tak hi cih bang om thei lo. Hih kikhop hanciam a lai sai. Pasian in ah kikhop nopna Kha Siangtho in pia hi. Tuate amah kikhawm den hi cih bang om thei lo. Leitungah mi i cianga mi khempeuh pen a kikhop nop vet loh ni om de, i upmawh lohte nangawn zong, i upmawh mahmah nangawn zong. Tua i cianga Johan a lian 4 neu 24na ah Pasian a biate in ah bang tawh bia dih ci ta? Lungsim le bang tawh? Maw no pawl e. Ei no gel. No teng. Pasian a biate in bang tawh bia dih ci ta? Guitar tawh maw? Guitar tawh zong ai ke. Te bang tawh zong ci ta. Johan a lian 4 neu 24-na, Pasian a biate in bang tawh ci ta. Lungsim le kha tawh bia ngiat ding hi ci. Tua hi ciah kikhop khawng, talent a na ngaihsut leh na thadah ni nang kikhawm lo ding ve. Tua hi ciah kikhop khawng pawh talent hi lo. Pasian a bia khempeuhte na a dam loh ni na ngawh a pai zawh le pai. A dah ni maw, a khasiat ni, a lunglen ni, a lungkiat ni nangawn a, a pai veve pen lungsim le kha tawh a biakna hi. Tua hi cianga khatna pen biakpiakna i cih pen talent hi lo hi. Gift zong hi lo hi. Letsong, Kha Siangtho letsong zong hi lo. No, ei sung bangah gentehna in kua pen tuni inah kikhawm kei leh a om thei lo dih in kua um nei ua le, khangno palno dawng sin ua le, ei sungah gen le lo mawhna hi lo maw? Kua kikhawm kei leh om thei lo dih in um nei ua le. Piangno maw? Na sia luai. Talent hi lo lua kikha kisa inah kikhawm lo ding ci leh a kiom thei ve. Inn khawng ah maw? Om theih luat. Nipi khat kikhawm kei leng a nuai nipi kikhawm lo leuleu. Baih mahmah, kihilh kul lo. Aia kikhop lo ah i om theih loh pen bang hiam cih leh Pasian i biak man ahi ve. Tua hi ciangah hih pen talent hi lo hi. Kha Siangtho letsong zong hi lo hi. Pasian a biate kikhawm lo a om thei lo cihna ahi ve. Aina. Lai Siangtho ah nupa tawh na genteh maw? Nupa khawng, tua hi kei leh innkuan khat cih khawng, a innkuanpihte ngai mahmah cin, amau theih lo a vak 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 in a ciah ngei kei leh tua innkuan a ngaihna man lo ve. Tua hi cianga Solomon in nungak le tangval a kingaih theihna lamdang sa lua. Gulpi suangpi tungah pai theihna lamdang sa, a lamdang saknate lakah maw a pa tua hi ve. Tua beh a lamdang hi inah, tun en lamdang i sak loh dinah, Pasian i ngaih man, i biak mana biakinn pai lo thei lo a a kiom ahi ve. Nungak tangvalte a kingai khehte kal khat sung bang hopih kei le maw, a lungsim a dang hi ta. A kingai vanglakte ni khat a li vei nga vei a kiho ahi ve. I kiten khit ciang bel i kimuan le bel tua bel thu khat maw. Ni khat a i kiho kei zong inah, inah khumsa a koih i cia maw. Aina, khumsa inah koih didek cia i kiho kei zong muang i cia ho lo hi lel. A ianga i ki-it taktak leh bangci an ne maw, no tho nai lo maw cih tu lai bang a om tangtang. Tua hi cianga Pasian a it taktak, a bia taktakte lungsim le kha tawh bia a kikhawm lo in om thei lo hi. Tua pen talent hi lo hi. Biakpiakna hi. Halleluiah. Jesu min tawh kipsak khut beng ziahziah dih ni. Na sia luai. A nihna ah Pasian phatna. Late 150na. Late 150na. Kuan hong sim demdam le ut i a le. Zate cih sawm ha, Late ka cihna hin maw. Late 150na i sim ciangin bang ci hiam cih leh, aw hoihte in Pasian phat ding ci lo. Na en vo dente, khat in sim nawn a kiging vo. Aw hoihte in Pasian phat ding ci lo. Aina, la siamte bekin Pasian phat ding ci lo. Bang ci hiam cih leh, hu a sang thei khempeuh ci vo, ci sin va leh. Hu a sang thei khempeuh Pasian phat ding ci ve. No na mu va, nong sim dih va. Sim, sim va leh a ngeih mahmah ina. Lamtung maw? Simsak dih ni, lamtung na siam tawp in sim dih. Tua zong sim thei lo maw, Manglai maw? Manglai zong sim lel vo. Late nambat 150. Topa phat un, a biakinn sungah Pasian phat unla, a vangliatna mun vanah amah phat un. Tang nihna, a vanglian a sepnate hangin amah phat unla, a liatna tawh kithuakin amah phat un. Tang thumna, pengkul aw tawh amah phat unla, guitar la sakna le harp la sakna tawh amah phat un. Tang lina, khuang le lamna tawh amah phat unla, khausai le saknate le tamngai tawh phat un. Tang ngana, daltuahte tawh amah phat unla, nakpi a ging daltuahte tawh amah phat un, amah phat un. Tang gukna, huhsangte khempeuh in Topa phat ta un, Topa phat ta un. Khat veivei ciangin maw, hih biakpiakna khawng phatna khawng nuam a sate pen amau phat ding hi cih dana a laisai phatna khawng ama talent hi a nuam a sa mah kei bel Pasian in phat dinga talent hong pia lopi, la lang siamsak lopi ci kha thei e. No, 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 no. Tua dan hi lo maw. Pasian in la siamte pen mipi mai-a a tuam deuh a maw, mipi thangah nadinga aw hoih a piak hi bekin, a iang amah phatna ding pen hu a sang thei khempeuh amah phat ding ci zen ei. Hu a sang thei khempeuh amah phat ding. Ei bang hu sang lua kisam maw taw. I hu bang ngeih thei mahmah hi lo hia. I zan khawng bang maw, hu nasia taka nak bek hi lo, hu bek hi lo, nak ging ziahziah a lum ngeingai hi. Solo, elo, Abraham in maw, Pasian a muhna pen a lungdam mahmah hi. Hih banga ni le khate kihei diamdiam inah, khuahun dungzui in singkung lopa khawng hong pakin hong gah inah, i nek dia om a, tua ciangah lui ging inah vasate ham a, awng ngeingai om pen, hihte inah phat khat nei hi ding hi. Hihte a siam a bawl om hi ding hi. Hih a gingte in a nungta a cih Pasian phatphat hi ding hi ci a ngaihsut teh, leitungte a muh ciang a lungdam mahmah hi. Leitung hoihnate a muh ciang amah maw thak kia ngei lo. Mite in leitung haksatna om ding hi ci-in, leitung in siatna manawh hi ci taleh, ama hun in aman leitung a siatna mu lo. Aw hoih lua ei, zingsang tung zel, nitak tung zel, singkung pak zel, a ngei bang zel, aw ci-a amah a lungdam tawntung hi. Tunin maw, khat veivei teh ei thum mite in zong leitung hoihna en leng kikhel lo. A mihingte a siatna a kikhel bek hi in, tua kawmkal lakah ei pen Pasian a phatphat ding. Topa na hoihna, mite kikhel mah ei, leitung kikhel mah ei, khuahunte zong siatna lam, leitung in siatna lam a manawh hangin ah, ei a dingin ah Pasian kikhel lo, singkungte tun guah hong zu, khua hong lum hi thin maw, a pak ngei hong paksak dei Pasian in. Tua hi ciah nuntak khawng maw, thanemna ding om lo. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hoihna kikhel lo hi cianga, leitung siatna manawh zongin Pasian tate le Pasian in siatna manawh lo a, rapture khitte Pasian hehna a paite, tuate bek kisia ding ahi ve. Tua gal kikap khawng Pasian a gelsa hi lel in ah, tua hangah ei zong dah nading, a kikapte awi hang in ah cih hi kei, ahi zong Pasian phatna khawng thanem nading hi lo. Pasian hoihna khawng a kiam hi lo. Pasian in leitung sia ta ei a ci zong hi lo. Ama gel hi lel. Leitung na khempeuh a gel Pasian hi a, a zatlan a bawl Pasian hi a, ni tua zah tua ci pai ding ci a gel Pasian a paisak a pai hi lo. Tua kawmkal lak a eite in pen talent ahi lo, biakpiakna, phatna i cihte pen a tawntunga i hih ding hi. Lungkia lo a i phat ding hi. Tua hi cianga Late 150na sungah husang thei khempeuh in Topa phat ta hen, Topa phat ta hen ci. Hu i san nak leh Topa phat ding. Tua hi cianga David in ah, Topa aw, ka kha aw, Topa phat in. Ka sunga om khempeuh aw, Topa phat in ci liang. Ka gilpi aw, Topa phat in. Aman a aw bek hi lo. A sungkuah nangawn maw, a sungkuah. i gil sungah om khempeuh aw, i Pasian phat un, ci ngehngeh hi. A sungah gilpi a tang thei dia, tang thei lo. A iangah man a lungsim khempeuh tawh Pasian phat ding pen hi sa lo mahmah ahih cianga, a ka sung khuah khempeuh aw Topa phat in, ci-a a sasa David hi. Tua ahih man David pen a lungnuam mahmah tawntung hi cih tua. A nihna, a thumna ah, thumna tawm kah leuleu ni ni. Hih zong Korin nihna a lian 9-na sungah sawltak Paul in Korin mite kiang Nikodem, lo, Nicodemus a gam min la ka lo khial cina. Tua gamah huhna puak dinga a kaihkhop cianga huhna ngen e. Ei bang hi leh, tu laitak Kawlgam bangah, Haicinte biakinn huh ding, Bapi biakinn huh ding, cih dan, hun khat lai Tuithang biakinn zung cih dan, biakinn huhna en hih gelgel ve sawbua cih dan. Tua banga citpiak huhna a genna hi, Korin a lian, Korin nihna sungah. Na kizawh tan uh, note puk zah ding, puk lawh zah dong dingin khentat kei unla, note kizawhna dungzui-in huhna pia un ci e. Hih pen sawma khat tawh kisai lo. Khat veivei te en citpiakna a kici om in ah, en citpiakna le sawma khat hel thei e. Sawma khat pen citpiakna a kici thei dia? Kici thei dih hia le? Kici thei lo. Bang hang hiam cih leh sawma khat pen kua hi ta? He? He ci beba mawk a. Kam khum kei tak em le. Sawma khat pen ei a hi lo ahih cianga, Pasian ahih cianga, sawma khat pen citpiakna kihel lo. Ei neihsa zong kihel lo. Khia kei leng bang ci ei ta? Sawma khat pen khia kei leng Topan bang ci ei ta? Guta. No guta ut maw le? Ut lo. Guta teng ding sin vua le? Kici leng kiding vet lo ding. Kei zong tu lo tu ding hi lai ve. Ding na hite dang hite ci bang thei lo. Kawlte bang guta ut lo a siam dan. Hih bel guta kilh hi ken, hih bel tua, hih lam bel tua dam ken cin. Zangkong a ACB sa sang ka kah lai un guta nih hong pai. Nih hong pai in ah, a lutna tuak khial mahmah e. Sia Buai tapa Bawi Hu khan a paden pauh hih kha lian. Lawmpa bel kua a ngap. Ngap mahmah laitak maw? Ngap loh, a neih loh laitak tua pa khan lut phei kha lian. Lawmpa ding khia pah nuam ei maw ci delh pah. A nute khan ngong i level lau a bu khinkhian lai dia maw? A lutna pen Bawi Hu khan a paden pauh. Tua kah, Chian Si Zu i cih huang umnate pana kahto in. Te Bawi Hu kiko in ah, ko pawl na sam pah, makai Kap Lian Thang a cihte pawl, Pu Chi Sui Hen Za Thangte pawl sam pah, hong sam in ko delh. Ka delh vua le ko pha lo. A tua pen maw, ka delh vua le tua, Sui Vung Rai mi puai khawng ah zong ko delh in ka tai vua le Kawlte li le nga zong in guta guta ta khu cin hong delhpih e. A thu a kikan ciang tua hong delhpih ko lakah a om ta deuh tua gutate. Ko a guta sa vet lo, ko hong huhsa e. Amau zong ta khu ta khu cia ko delh ngeingai. A tua a guta nihte zong ko tawh tua ta khu delh a tai ko thei lo. Hi zen hi maw? Guta delh bel tua dan dih hi le bel a guta a om het lo dih hi ve. Tua hi ciang a Lai Siangtho sungah ka neih sang guksak kei in, bang hang hiam cih leh note thupha kong pia ding ci maw? Tua hi ciang a sawma khat pen talent hi lo, Kha Siangtho letsong zong hi lo. Aina, mi khempeuh piak ding ci. Pia leng bangci diam cih leh en thupha ngah ding. Pasian eite thupha hong pia nuam na hi zaw. Tua hi ciangah tuni-in ah hihte gen lo ding ka cih leh, hihte i tel kei, i gen kei leh talent kisa kha leh, kikhop khawng talent hi lo, biak phat, phat a lamlam khawng talent hi tuan lo. I taksa lam kei, i lungsim bek lamlamsak ding. I lungsim takpi tawh lasa ding. Pawlkhat khitui lianga lam in thu ngen keng, pawlkhat peuh a nawl ah nuinui e maw. A bang nuihpih thei lo. A Pasian hanga lungdam a nui ahih leh zong thu khat in. A hianga, mite in thu a nget leh thu ngen dinga, lasak leh lasa dinga, a thum leh thum dinga, thu a ngaih leh thu ngai ding. Tua pen Pasian zia hi ve. Tua banga phatna biakpiakna hih laitaka ei a dang khawng i ngaihsut leh man lo hi. I phung sungah vaiba ah khat bang peuh hong lut a i et et leh zong man lo maw. Tua hi ciangah tua pen Sawma khat pen talent hi lo hi. Ahi zongin citpiaknate ahih leh a hat zaw deuh om ahi ve. Mi zin deuh a hat zaw deuh om, a nek ngaih zaw deuh om, a bil ngong mahmah om ei, zin deuh di cih khong om leh. Tete a zin deuh tawh a siam om deuh veve maw. An hong vak ko bang vakvak kai ciang ua ka siam loh man hi kei le kei bang zin deuh khua siam mahmah de, no khua an vak khua siam mahmah de, mi bawl dan en tel lua. Lungsim takpi le lungsim takpi lo en thei lua maw. Tavuan a zah tawh ui li, bang cia. Ahi ziau zo om. Ahi hanga tuate tawh kisai bel ei hanciamna le Pasian hong piak siamna tungtawna zong pha zaw deuh maw. Pha zaw deuh. Ahi hanga sawma khat pen talent a ngaihsun lo ding hing. Pasian na gu lo dinga ngaihsun ding hiang. Tua ciah i pawlpi bupin tuni ciang sawma khat mantak i piak pen bang ut lo i ta. Ut a ut lo. Pasian na a gu nuam lo. Pasian na a gu nuam teng khut lam, khut lam sin vua le. Pasian na a gu nuam teng khut lam sin vua le. Halleluiah. Halleluiah, ut vet lo. Halleluiah, halleluiah, lungdam vei. Kei mahmah khut beng dih ning ei. Tua hi cianga Pasian na a gu nuam lo teng ei ve. Sawma khat mantak i khiatna pen. A lina, sianthona. Sianthona maw. Sianthona pen en khat veivei cianga a ut, a kizo, a duh lo cih pen sianthona zong hi khin napi a, tua sanga maw, kisiansuah cih cianga i duh pipi i nek loh, Pasian a i nek loh pen sianthona man ahi ve. I duh loh i nek loh pen, hoih veve napi in ah i duh loh man a nek loh hi in hoih ci ni, hoih lo ci kei ni. Gentehna in, sianthona ah haksa a sak khaini, khaini ci ni, za, zu cihte, tuate min haksa sa mahmah hi. Zu duh vet, duh vet keng cia a tangte, a dawn lote bel a duh lo man a dawn lo. A hianga Pasian thu ngaihsun a maw, Pasian in deih lo eteh sianthona a kihel ahih ciang, hih zu hih za ka duh mahmah zongin Jesu Khazih hangin pai ning cih pen khentatna na neih leh tua sianthona hi ei. Voksa duh lote, ya Pa Tuang. Kilem lohpi hau mahmah hi. Hong tun cil lai aksa tawh kilem lo, voksa tawh kilem lo. Tun bel aksa tawh ka kilem ci ven. Voksa pen Duh mahmah hi ve. Tungthata cihte bah duh mahmah hi ve. A yang a ne le a luvai, a sikhang, phot zawh loh, a thawh bek dai leng hi lai. Ama de hoih lo ahih ciang a man tun tang hi. Tang hi. Pumpi a dianga a hoih lo tua zah tang hi leh kha a de hoih lo bel i duh mahmah zonga ken duh lo i cih hi pah hi ve. Ken ne lo ding i cih hi pah hi ve. Sianthona pen talent hi ngeu lo. Pasian deih. Pasian deih hi. A Lai Siangtho munte zong sim man kei ni na. Daniel i gengen pen bang ahi a le. Hai. Kumpi Babylon gama Nebuchadnezzar te i gam sunga kumpi inn sunga na ante uh bel ken duh keng en a ci na. Ci lo, duh lo ci vet lo. A cil phu le. RC Topa, Kawlgam bang tun cil lai na French pian tite hi na. Aman zu duh lo bilbel dan hi. Topa mite ko khua Kam Khan Piang pen ua pawi sima tui kianga pai leh a zinten zulim mahmah lu pai cianga amah a za zong mah khuapite tel hin a zan dikdik khite en i zak pan hin maw. A khasia di lo piang bel. A zin pan zul cil mahmah, a lim mahmah, a lup le a lungdam lai cia. Supha na ngah kei ta hu le ci dekdak cia maw. A iang RC Topa maw tua dana mi khempeuh a zu a tang tam lo ve nidangin. A iang man tang ai cianga Topa bang hanga nang zu dawn lo na hiam, duh lo maw a cih leh. Duh pen duh mah hi ci. Duh pen duh mah hi maw. Duh ding. A iang Pasian thu ngaihsutte duh lo kik. Bang a ngaihsutte hih lo ei ta. Pasian thu a ngaihsutte duh lo. Tua ei te sianthona pen talent hi lo hi. Kha Siangtho letsong zong hi lo hi. Pasian tate khempeuh in i siangtho ding hi cih hih teng gen ni. Ina talent ahi lo. Thukhun, Pasian thukhun maw, ei thukhun ahi lo. Pasian biakna, phatna, sawma khat piakna, piakna, sianthona cihte pen talent ah i hel loh dingin ah Topa in mimal kim a za ngai khempeuh thupha hong pia ta hen. Lungdam e le, hun a zomto suak hangin ah worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni.